Fáilte go Cruthaigh, pud créile a bhreaníonn ar na ceann ródathe atá cruthú todhchaí agus gnóthaí ullmhíneacha trí Ghaeilge. Is mise dahí de butléir, clár bhanistóir ar Ghaeilge trí sé cuaig, clár nuálaíocht tanga údarás áitiúil bailíoch léa. Támaigh tús ré nuad an Ghaeilge, ré na cruthathóirí, fálamómas óna céile agus cruthómas le céile, todhchaí leis an Ghaeilge mar críomhhaointe de. Inniu, tá Ciarán a linn, bhunaigh Óga Yoga agus inseoí session dúinn faoi na scéal spreagiúil ag fás gnó foláine trí Ghaeilge. Fáilte seach Ciarán. So, better tosnómad as just inistún beagáín fút féin, céthú hain, slánthór na Ghaeilge. Slánthór na Ghaeilge, is mise Ciarán, mac Fhearghusa, agus is as bailíoch léa mé. Agus sin éidir ire, sin marathon ahantais is blacklíoch mé. I know, you up the dubs. Up the dubs. Yeah, I know. So, is dócha tá tú a dhéanamh kind of annachhuid obair simúil a réimse na fáileanna agus yoga a ceann na rudí beidir atá simúil agus spreagiúil agus spéisiúil faoi de chud obair ná go míonn tú a dhéanamh trí Ghaeilge. So, inistún beagáín faoi sin agus conas gur thosaigh tú sa spás sin. Well, is ook an gnó nó an cólacht agam ná Óga Yoga. Agus churas tús leis ag tús mar bhealach chun mar thugra planála teanga go mbeadh deis ag daoine gné eile dá saoil a chahabh trí bhean na Ghaeilge agus beidir dumsa ag an am bhí mé tréis cáilíochtaí a bhaint amach mar bhúntar yoga. Níor sé geiscom rilé sin íanamh, but bhí mé san in ag taistil dan mé an áit rishi ceis áit raibh na Beatles agus man mé amach rinn mé cúpla cúrsa ann agus han mé rais go héireann agus thosaigh daoine tuairt cuireadm tach go scoileanna agus go cumann lúclás Ghaeil agus a duine yoga lo agus píos ar píosa is tócha well leis did a cúpla mí higus go raibh actually slí bheithe ann dom agus an áit dom dul a rais mar bhúntar manscoile spreagú mé is tócha chun leanúint le Óga Yoga agus tá sin beidir gábhíle sa dóhéag so ó hinna le tá mé gobar go lán aimsre le Óga Yoga. So is dócha an kind of rud just a tháinig de réir a chéile nu ar dhéann tú cin a riamh tá garam le bhaint amach sa spás seo? Well, is tócha nuair bhí mé óg bhí mé gcónaí bhí mé sásta dul amach le lámór agus fearr daoine eile i ghearra. Bhí gcónaí cinál clas nó gógum chun airgad a hiilimh mé hain in áit posta áil i tig torna nó i mílin nó. So bhí mé gcónaí in an airgad a héhrú as ma snúm hain. Agus ceirig níor mé brath le tá daoine orthe agus cai siad posta bheith acu muhíonn siad sábháilte le sin agus sin mar atá siad. A bhhailirtá an dumsa muhíonn post cinál an freagracht an indentured servant ar bhealach níl sé sin really wem. So an gnó agam is cinál an séad an slí bheithe tá wem ag an pointe seo am héal freisin. So agus inistom beagáín faoi de héal rih cheacht Óga Yoga. So bhí tú taréis tréimh se caithfh mar múntóir manscoile, bhí tú taréis a bheith kind of lárnach fachtasíocht ar bhaithe le kind of rudí difriúil ar son an Ghaeilge sa phobal agus tú níos óige. Beidir inistún beagáín faoin kind of saoil kind of rih agus an raibh Óga Yoga kind of a lín a asnamh nu was kind of just ferber breise bhí ann nu? Yeah, well, dog mé an scoil tréis an tasta sóiseach rud a bhí socha cuitínta ag an am tá mise ma dahadaíon isis agus ag an am sin bhí glór daoine ní raibh siad rilí dul ar aigean ó scoil an bailach go míon daoine isis, but dog mé an scoil agus bhí na lads eile duine apprenticeships agus really ní raibh spéisi go a bheith a bheicnóir nó a lecturer agus thucaigh mé dul rais agus Ghaeilge anmh gláis na tríóide. Agus nuair bhí mo down is tócha bhí mar osclaíoch ceisna dún well céin róla tá an Ghaeilge sa sochaí céir a bhí wein céirdí na rudí a bhí ceabhrach chun an Ghaeilge a thuirt ar aigean chéag glún eile chuir mar tús le grúpa ar bhanam na Ghaeilge le ní an cumann lúclás Ghaeilge ann inis bhí láthair ach bhí sé mar grúpa feachtasaíochta agus bhí cúpla feachtas agan na géirí na cumann Ghaeilge ógáil a chéile na hoscoilna agus ag an nám ní raibh rialaí an cumarsáid sin ann
So tá agus ag gnám beidir chunar na Ghaeilge bhí siad na daoine bhí ann an gcuiste bhí siad a bhád níos sinne ach is léirnis go bhfuil a bhád níos mó daoine óga ann a bhád níos mó fustaíocht ann do dhaoine óga an airnáil na Ghaeilge ach ní raibh sé sin rilí sular dún ag gnám agus so rinne mar iirecht den gná na cuman Ghaeilge agus na daoine na hoscail na hóga le chéile agus bhí feachta sí agan chun rud a bhí ann a chunar na Ghaeilge gnám chun an Ghaeilge a bhaint amach mar hanga Fhearghusa an Aontas Eorpach so thugam mar aigear na sráidne bhí agóidí agan an chéad agóid sráid a bhí ann ó aimseir Ciarán ó Fhearghusa agus an feachtas le RTE agus an ceadúnas telefíse agus an méid Ghaeilge a bhí le fáil so bhí éifocht ag sin ag leirt ag caint le daoine bhí ann ag an am gur bhí siad san ag tacht ón na agóidí seo níos broúla níos muíní chun Ghaeilge a leirt lena chéile agus so go tá beidir súlgum bhfuil beidir ag breanú siart a súlgum bhfuil brean sé braham go raibh éifocht ag sin an glún eile a tháinig in dhéag sin chun rudí a bhaint amach so thosaigh Ghaeilgóirí thosaigh na Ghaeil óga GA club agus so bhí na feachta sinne agan and then dar réir a bhí níos mó spéis go a bhórbert na Ghaeilge ná bheith ag mún na Ghaeilge agus rinne mé an máisreach sa phleanáilteanga a bhí ann ag an am san acadamh na hoscailíochta Ghaeilge ar an Garua agus mar chud den tráchtais a rinne mé compráid idir teolacht leabhacháin agus clúndalcháin a bhí a limistéir cóirla chun é aclaí a heas agus rinne mé compráid idir na structúirteanga agus an spruc a bhí agam ná chunas is féil an pobl a thógáil timpeall ar na structúirteanga tá ann agus bhí an smíanamh agam nó ann chun cumú clás Ghaeil a bhunú agus mar chud den tráchtais le chuir mé daoine fi aglah agus bhí cupplacéid duine chud mar chud den taide seo agus bhí rud a chuir intasúm bhí le 7 fan géad sásta a bheith pórtach ina lehéad de chlub an Ghaeilge agus bhí 8 héan sásta chud páistí a chur ann de meach sé áisiúil so bhí sin sin méid mór le cupplacéid duine and then nuair an hána mé reis go bailach lia bhí bhfuil mé le ónpaí ó mórach chuig ócáil Ghaeilge agus thosaigh sé sin na caint fhí chuú tá si chuirtús le cuman luúclas Ghaeil as Ghaeilge agus bhí go bhfuil si níir sin ach an taide ach bhí spéise gom ann ach ag an am bhí mé fós ag immert rinne príomhchúis go chu mé ar fiús an ollscoil nach an peil Ghaeilge immert so chu mé go dimmer mé le anyway Galway chun sigars an immert so bhí glór na cinní rinne mé sa saoil bhí an cuman luúclas Ghaeil nó peil Ghaeilge lánach sa cinenne céir dhéanamh mé san ollscoil agus stocha ní raibh mé ré le immert le forann nua mar go raibh mé cho umioch ag an peil and then agus aber by sra omláin ar chlár omláin de pugcréile díú kind of ar scéal na Ghaeil óga agus tuigim tá sé fitte fúte beagáín le a scéal féin freisin ach is dócha just a tógan rudí beagáín a reis déine dro conas gurs landá conas gur kind of sppraig na rudí seo Óga Yoga nó an ceapan tú bheith Óga Yoga tar éis tarlú marach go raibh tú tar éis kind of dul tríd a lán dus na kind of rudí sin idir fachtasíocht is dócha mar duine das tú níos Green Hills nach mar duine kind of dag an choras a dachas agus a connic an barna sin ann se sin áráit an tanga seo againn just ní féile éon rudí dhéanamh leis conas gur I suppose sppraig na hachtarí sin kind of Óga Yoga agus an obair atá déanta gut. Well, cuid eile den taide sin bhí ceistena ann faoi cabhaimsrí agus gárad a tháinig chun tosaigh bhí an ord ná daoine bhí a géirí yoga dhéanamh as Ghaeilge agus daoine bhí a géirí siúlódí dhéanamh as Ghaeilge agus so bhí sin a gánaí a cool me chin agus leis an ag immert sport for mé gurte socha go réalte but thosaigh mé le yoga agus phlé is beidir gábhíle sa trí agus bhí sé ann a gcónaí mar cinál rud le titim siar ar nóir bhí mé gurte nó nóir bhí mé géirí ara thuirta a chorp but is tócha so bhí sin a gcónaí ann ach go héamh cad a thugan muíníonn dom well is tócha an deis san ollscoil
like rinne mé chéim alíana agus bíon roiintá orintanta clíg sa bhreise gut agus is tócha cá mé roiintá orintanta ag gobar ag cruthú rudaí ag tógáil daoine le chéile ag géirí rudaí amhaint amach agus thaithí beidir muíonn chun é sin a bheith agam agus bheith muíonn nach as am héin gur féidirlumm tús a chur le rud nua agus bhí tú héin an lár nach le bunú na Ghaeilge freisin agus stocha choníomar nar a hánamúd le chéile le spruch soléir agus nar a bhí fuinmh ann gur féidir rudaí amhaint amach atá a bheits éificht aige duna glúnta atá a tacht. Aber an sin so ar an ruchóir go minic sna man cluster gur tanga man aicmeach í nGaeilge I maiile clíoch go háirithe. An ceapan tú beidir go cuireann sin srían ar ulmhíonn daoine fudfad baile clia a bhfuil Ghaeilge acu nach mrenóch ar thuhéin mar daoine hagan ó chuna cúra man aicmeach agus bhfuil éon teachtarach a bheith a gut den duine muhin sin beidir atá séideag, beidir gurfiúil ó scoil a beidir fós atá géirí go mbeadh an Ghaeilge lárnach ina héal agus bhfuil siad na géirí rudí chuna bh cruthú trí Ghaeilge. So ní cheart gachrad a chreidúnt atá scrífa pápar nuachtáin faoi a héobh an aicmeachas sam le lia agus an Ghaeilge. Dar éire sílam go bhfuil thosaigh daoine ag tuairt freagra ar sin na meán agus níor chuala mé an airgón sin le roiintá blianta. So beidir gur dus rud atá a gúil cligan daoine ortha. Beidir go bhfuil fearna ann rud beidir go bhheicem agus is tócha tagann sé leis an puinte déirnach bhí a úsáid gom le ó héh muíine de. So nuair tumise is scoilna difriúla ag phlé le aber déagóirí atá a dhéanamh bun levéil Ghaeilge agus déagóirí atá a dhéanamh meán nó or levéil. Bíonn clachtaí curpán na míonn siad gobar le partneirí agus bíonn sé solir na daltaí atá a dhéanamh bun levéil go bhfuil aspa muíine ann go generalta. Feice siad réig nó ní féile mé sin íanamh. And then le beag an cún agus ceir go, all right, just dine seo, dine sin inis, look, tá túnána íanamh agus bíon bród acu an sin gur féile rudí bhaint amach ach beidir le aicmeachas go minic le ord aicmeachas tá níos mó deisna acu beidir go níos mó muíonn níos mó social capital tá níos mó just go generalta ceapan muíonn ann agus beidir go minic le aicmí atá híos beidir go bhfuil drugalorthú tríalhaantas rudí nua agus fiú yoga tá airgónt láidir ann gur clachta meán aicmeach yoga agus nach bhfuil daoine sna ceantrach atá bhí an méid is mó míbhuntáiste nach bhfuil agus an méid is mó dheofa siad san an méid is mó as an ghlachta nach bhfuil siad san i rialaigh tuairt faoin ghlachta. So tá an aicmeachas agus muíonn cínte i teach tras tagann siad le chéile agus ó do ghaoine atá i ggéirí nó cheapann siad nach manan an tangaló mar go rud meán aicmeacha. Well, is ook an ceisní smú is conas gur féidir takeíocht níos fearr nó cén teachtarach de bheith a gut donna daoine sin atá spreigthe i leith na Ghaeilge i teacht ó pobl ina mííonn dúthláán ann ar conas gur féidir ó an scéil sin ahrú le cinnte go bhfuil is dócha deis ag an ile duine teachta seachar na Ghaeilge agus an Ghaeilge bheith fitte fúte lena saoil. Well, it's so better when we do a moon show, but Maslow's hierarchy of needs. So mata doch chud finna agus díirithe just a bheith sábháilte agus bí a chuir an table. Bheith sé Jackar smínig, okay, cadí na céimeanna inis gur féilm tógáil chun gnó hosú nó chun an tanga a thuirt raigeí ché glún eile gnád orthan orgánach. Is ceisna an Jackar iad. Yeah, no, it's kind of it's spá simúla town agus is tócha ceann an rudí a fáim sé héin an a himú léonúir a héimhús go kind of béil ferrichte ná go minic gur an chaoi ina samhraidh an Ghaeilge saoilta daoine gur minic gur sin spreige dómh I dro kind of ahra dhearfach a dhéanamh ina héal agus
béidir go bhfuil muid a déanamh darmad ar sin amantí. Gur féidir leis an is dócha nuair a aiceanglíonn duine lena dúchas nó béidir go aiceanglíonn si leis an tanga den céad ó riamh ina kind slabhar a tailig. Go tógann sin dóchas, do you know? Yeah, I mo chás hain is dócha bhí gá rud a thóg mé as an na státííocht as a bheith ag cruthairt agus fáil me héana a driblóid. An chéad rud ná an cumú clás Ghaeilge, so bhí orm an na stát a ágáil chun pellghailech immert. So ar fáin cúplóirich léig sin bhí mé imethe ní raibh mé ar na bóthre, bhí mé duine réig an full-án agus bhí sin gomádum. And then níos dearnaí den nó rinne mé cinenne chun dul go clás an tríóide chun an Ghaeilge anmh thóg sé sin mé. Agus bhí sé sin bhí an tréimhse sin like an transition sin ó a bheith ag gobar an tasta sóiseach chun dul aráis agus ag sin áirteist amhaint amach. Like, bhí mé néim lína déag díos nuair a bhain mé amach an áirteist sa deara. So like, thóg bhí an transition sin an like, mell, nó bhrasgraibh sé an mell agus an jackar. Agus bhí an éirid sin dúchláán les óú agam, you know, sa timpplacht in a raibh mé agus lomhéin. So an Ghaeilge thóg sé sin mé den amachas as an áit in a raibh an roinnthád in a dúchláán agus duscail sé mé sús go daoine eile ó chúirí difriúla ó le smaointí difriúla. So is dócha a fille den the kind of aistear le Óga Yoga. So tagann tú a rás ón ind. Like an gur thosaigh daoine kind of just a chat thugat? No, like conas go practicúil kind of gur thosaigh tú amach? Nuair bhí mé tuairt faoin tréinál, bhí mé smíanamh ar rudí, agus is cuireann an dílan a bhí agam ag an am, like, tháinig mé sús leis an anam Óga Yoga. Agus bhí sé i me cheann, beidir go bhhéiting rud éige íonmh leis seo. Den nuair a tháinig mé bháile tugadh cuireadm dul isteach an óga agriocht den inisteach go lorcán agus go clás lorgan. Agus duine beidir bhí tionchar ag míhall ó fhuiil únar chlás lorgan. Like, is duine ar lethe is like, tugann sé faoi smaointe agus dúchláán nua gach bliain. Agus bhí sé sin antóg leis an smaoinmh dum a bheith. Like, bhí sé géirí go múning Ghaeilge ar madan trí bhean an yoga agus is snón a múna yoga trí bhean na Ghaeilge. Agus chas an saoir ar fád ann ag ban tríal as curchaigh í difriúla. Cha mé trí saoir ann den a dine sin, but really tréis an chéad saoire bhí mé gan an dulacha mé le post a ríist nó an roi mé lomhéin agus bhí míhall ará ná bach le like, post a thugáil té agus na lán leis seo bé an éile bhar agus sin a rinne mé, yeah, so. Agus aber sin cinenne cróga agus sin cinenne béidir nach lachan na lándaoine agus a breníonn siad siar blianta níos daoine rá cén fáin air glach mé an cinenne cróga. Cad í aireacht tú de aon duine tá an muithin sin agus béidir tá smaoin a bhacu nó credan siad go bhfuil stuff gur féidir lo a chruthú kind of trí Ghaeilge déiteach a bheith, you know, an a chabhracht nó raibh lódach in ahrú kind of scéal na Ghaeilge mór himpeall arthú. Cad a deireacht tú lo madidir leis an kind of crógacht sin? Ar bhealach cinenne éasca bhí anm, mar sinna bhí weim, ní raibh mé géirí dul aráis isteach sa scoil céine gach lá le an 10 bliain eile. Ní é sin an rud a bhí weim. Agus is tóchas cabhraigh sé go raibh duine ag an ann go raibh massa go mér a bhí an go no ban trí leis go leis. So sppraig sé sin mé cinenne is tócha éasca a bhí ann agus like, déis mé le a chrí hain, like, déis sin an rud a bhí weim. So níor bhlam go méach mó fáistí sáte a bust nach bhfuil weithú. Agus níor bhlam an brú sin a chorthú é sin a dhéanamh agus ní dóm má dhéanaan sa sin den is cinál recipe é le cinál like, droch héal nach bhfuil tú sásta le. So má spragan sé thu, má churann sé áthasart den éist le sin agus lig de sin thu a thráú. And is tócha
An rud ha mise clostal is, má bhreathn tú nach ná bríon an sochaí dit. Tégus té iirecht an sochaí ahrú le an bríonn sé dit. Well, An bheith sin kind of mar luach do a chuid ar bhealach. Carolum a bhí snóscoil Brian Manners. Bhí sé rá, like, second now bhí mé goran or urchelum, like Captain Gargandi a bhí ann, be the change you want to see in the world. So bhí sé sin arálum, actually, ar bhealach jazz, Ciarán chaoi tú de héal hain ahrú ar dús sort of féidir an down ahrú. Agus tá, stocha tá severus, no, wisdom sa bhéid a bhí a ráige. Ach, ar bhealach beidir gohfuil sé an naíomh le cheappe gur féidir an down ahrú ar bhealach mór. Agus beidir sna fidí bhí an úlhín sin nó an bisin sin unum actually comid sochaí ní sear chruthú. Cearrig an dearcar sin lum le stocha dro like rudí me héal hain a ahrú ach níl is a gom an féidirlinn rudí a ahrú chomór sa cheapmid. Is féidirlinn like ripples a chruthú. Agus bíonn sé sin mell ach tá sé feice agam le fiche bliana nús go mbíonn éifeachtaí ar na rudí inansmid ach níl muid chun like dust ní hé go bhfuil na nóméid sin agan chun dus slap nó like rud éigen mór gníomh mór amháiníon of atá chun gachrad a ahrú. So tá sé mell cáimid a bheith fáinach cáimid féchant cúpla chéim chun tosaigh ar na rudí ghuiilmid a géirí bantamach. Agus le annach chuid iireachtaí chun an Ghaeilge amháin chun a neartú nó churchan cín gentar neamhord beidir omláin go minic ar an spruch dearnach. Agus an spruch dearnach ná an tanga ó chuirteráig ó glún go thorgánach tríd an chlán, tríd an phobal. Agus muna bhfuil, like is féileann rá bhfuil pobal agan sna Ghaeilge nó pobal na Ghaeilge im lachlí ach dá riire le bheith omláin fearnach faoi ní pobal. Now is féidir sanmhín in bháin, yeah, tá pobal éireach, tá pobal LGBT, tá pobal jiu-jitsu. Ach, it's gréasán í sin. Níl si tugad, and you know, sa saoil nua aimsre seo le na meán cumarsáide, like tá sé ahra ach dá riire tá muid a chain faoi dluas, like compactness do phobal. Agus muna bhfuil muid ag tuairt ar na Gaeltachtaí a ládrú. Ní bháin dus a hábháil, like comid iad a ládrú chuní a hábháil. Comid na céimene sin a ghlacha. Ach níl muid a chain faoi ládrú. Tá muid really ag phlé leis an Ghaeilge out at gúil sé ar palt of care. So sé sin gúil sé tá sí fáil bás agus tá muid dus a ligantí bás á go mell. Anna himime mar chana léirgus. Is dócha kind of a fille den kind of nervítú a tosnú amach le Óga Yoga, like luigh tú míhall a fhuiil mar kind of takeíocht an a lárnach. Kind of raibh takeíochtaí eile mór hímpelairt ag an am nó? Well, is tócha bhí gréasán, like network agam ó a bheith ag glás na tríóide agus ag tógáil na dhéanamh na cumann Ghaeilge a thógáil a chéile. Agus bhí mé le aontas na macléin na Ciarán mar ifigach na Ghaeilge ar feadh seall. So bhí aithne agam ar roiintbhain na daoine im leach lia a bhí a gobar trí bhean na Ghaeilge. So nuair a thosaigh mé ag chur seirbhís ar fáil trí bhean na Ghaeilge, bhí sé éasa go leor an scéal a scape. So dá riar just ag an am, it was just Facebook freisin, like ein uair gur chur mé postús ar Facebook for tháinig daoine a deagháilm agus bhí an dílan stóchar an gcuí sin bhí sé gcónaí lán. Ní malam an dílan a bheith rólán le haid, like aber séhí hí san líana, I'm like whoa. It's malam mé a bheith lán le haid an like 3V amach roin. Beidir da mé níos fad termí a hebh sin go bhéiting like tilamúntóirí ostú agus like daríar ní inam poiblíocht níos mó ar an seirbhís. Just tagans daoine chuam
agus is tócha a gcuí knuckle nuair atá seirbhí se chur fáil agat nó rud atá agat a haíns le daoine agus a eibríonn den chud is mó socha go tuí daoine chuút. Agus sin an rud beidir le bunú na Ghaeilge óga mar chumann luach le scoil. Ribh sin na hiireachtaí a bhí a dhéanamh agan le na sean Ghaeilge óga agus le aontas amach lein an aireann. Bhí mar ag cineálaigh man-marcan the state going right seo an dúgus se tagat caiidhfuil sin a chur a bhaim. Ach nuair a thosaigh muide CLG na Ghaeilge óga Dímí mar as ar stúm hain, chruthóidh muide cóheic umlán nua. Chruthóidh muide bhí an cuacht agan agus muide a chruthú sin. Agus caithí muid cintú gúin an stát ag cholína chu dúgail si, ach an am céine caithí muid a bheith breanúir na rudí a thugant cuacht dúine cad is féile na chruthú mar phobal. An daríire sinne tá gist leis an le kind cruthaigh, so nuair Labhraíomar timpeall rinmar písa an leis limisir chóir le carach bailach léomh ar blian ó hin, agus as na gníomh pobal ar fad agus na haggartí pobal ar fad a bhí mór timpeall, is nád pont a hain cahar fan géadach go siúd a bhí fáim trí Ghaeilge, right? Ach an rud atá ann is cinnte tá ról ag an stát taú lena dramaní sin ferbert, beidir taú lo nuair táiste tosnú amach, beidir spásní a chur fáil dómh le gur féidir le bláthú. Ach an rud atá simúlas is daoine a chur gachcéile ceann duna rudí sin ar bon. So an nócha ní pont a thug sé fan géad rudí atá tarlú. Ar nachhfuil a tarlú trí Ghaeilge, is daoine a chur an stuff sin ar bhain freisin. Agus caithí is tócha muide mar chainteoirí Ghaeilge, camud ghlacha le sin mar dúchlan, like tá méadú as cuimse tag ar lína daoine gur féidir le Ghaeilge leabhartamáileach lé, but níl an infrastruchtúr úsáid a anndómh. Yet cinnte tá ról ag an stát an infrastruchtúr sin a chur fáilú, but cahamud daoine cosú le dul le héad, agus táú a déanamh seo is ag cruthú na gnólachtaí agus a cruthú na tugraí pobal agus a cruthú na cluban na sport a ligan de daoine antanga sin antanga a thuairteteach ina sé léthú. But aber i a céimh líon mar sin, raibh am go nuair tú le féin, jeez, beidir gohfuil botún déanta go an seo. Bhí na gcónaí like nóméid beidir cúpla sa teachtain gón ceirtá dhéanamh go le a héil an seo so go minic like beidir dúchláin amháin a dul isteach a scoilna ná gach rang tá méid banistú truchad páiste agus tá na múntóirí ann ag ceirúlumm ach dá riaire like is féidir umpar a bheith dúchláánach like daoine a banistú agus an ammantí bíonn sé éasca dáile leis is féidir dust dáile leis go scileú ach nuair tá tuairse ort agus má tá tú fí bhrú so colle atá beidir aspa colle mar hisismthór like tá dul isteach a scóil agus beidir bhfuil like ní ar choileróíntach and then caidú dáile le umpar like bíon tá dúchláán like cínta cheabhaigh an iúnta for mé mar bhúntóir scoile ceabhaigh sé sin go mórlumm bheith an dáile leis ach ó héamh so rí agus ceap credum bíonn sé sinna gachtainna sé is rud nádóra agus tá sé go amach cinál reflection nó breanúirtain fechanúirtain bhfuil sé seo ceart an féilm dáile lei seo ar bhealach ní sciúla an féilm rudí ahrú beagán chun snasa chur ar an seirbhí seo nó an bailach go bhfuil agus is rud an bhaithí sin an bhreagann sin de chist? No, an himmel. An aber ó héamh sé ar luú go tú gábhlín déag ar mór is tríomhlín déag. Bhfuil mór an ahrú tagcha ar an kind of féin córa a bhíon a go tain faoi Óga Yoga san am sin. Cínta go tús ranning mé ar mar thugra planála tanga. Inis is tócha like is slíomhethe é. So nuair bhí min óige bhí man an like marachtáil ar méid beag airgad. Nis is slíomhethe tá like mórgáist agus páist agus gachar like tána cúrsaí bhreise seo. So is óga caiidú bhreanú like ní hé gur fiú gur godaíonn sa focail gnólum ach caiidú bhreanú ar go min like in amtí caiid mé go well actually bhfuil sé ach na múl é dhéanamh mar seo. Like má tá misigh tomáint go corca glimnach nó galamh
cai mé na hórnta sin a chur isteach agus cai mé cinú go bhfuil sé gur fiú an na hiireachtaí sin agus gur fiú beidir imimecht as bailile ar fa go bhfuil sé ag gíoch as an am sin atá tóca ó mo chláán sa bhaile agus caiú dus a bheith cinnte it's just an ceist airgadis atá ann really an fiú leanúnt le seo a méach ma héal a mé níos fear as just pusta ghlacha agus bhí mé smín a fiú ar cheart am dul isteach sa Fhearghusa beidir rud ag an difriúil a bheith mar chuid den Ciireann agus rud atá beidir nuair atá tú i gceannas orthain ag cé go múlam ag rudíonnta fi héal ná go mí ag phlé le pobl agus is pobl iad ar fud na tíre pobl Ghaeilge in ngach chundé nachmór an Ciireann agus bí me dinner rudí lót bí me chur aithna orthú tá but ag an am céine tá mé lom héin like imíam ón pobl sin den agus ní hé go bhfuil sé uignach agus féidir leis a bheith okay is cinná lone ranger mé nó timire mar a bhíoch ag an ceapan gur sin ceann an rudí is simúla nach beidir pléitar minic go an faoin cineireacht is féidir leis an cineireacht a bheith anúignach nuair atá tusa a tomáint a dro fís bíoch sé fís pásanta do gnó nó beidir bhfuil tusa chuna freigrachas stúra nó cuiragríoch fís ar son chuna cuiste pobl nó péród agus féidir le sin a bheith chuna uignach cad i dhéanann tú na haimintí sin nuair atá gachrad just a teacht kind of an dír dúigart well ní gá like aonrad like freigra láthach a thuirt ar like dinam like sa deire caiim an ceiste chur like an Ciireann an slí bheithe sin don slí marachtála atá bhain agus fi láthair like bíon deise gom yoga agus aireachas a chleachta gach lá so cé go bhfuil brú agus strus a bant le bheith ag banistú daoine agus bheith an áit ag an am ceart fáim golóir den na buntáistí atá le fáil yoga agus mindfulness fáim na buntáistí sin agus ceiríonn sé sin den lom leanúnt le sport like so tá mé dahad a hain in isis agus tá mé fós an dul agus pell agus jiu-jitsu den chud is mó agus muna raibh mé ag buga mar sin le mar chorp tá mé sáta sanific tá sagm go mé mar chorp brista síos like féach ní bhéing an dul agus tá sé feice glóir am a chóirde nó na daoine gur immer mé pell le tréis trucha bhí sé an Jackar orthú go physical leanúnt roiig agus Hím an peint sin me héin so is féidirlumm for me trí nóid a cléir réir sular gortig me héin well yeah so tá buntáistí ann like so cad dhéanam in fós like má tá mé umlán unric faoi like agus sílam gur botún like fós ceapam gohfuil sláán athir nó duine chun tachtasteach agus go gin seo agus réitóí na dúchláán ar fad ach dá riire like caiim é bheith freigrach as me héin agus mise an tain duine amháin atá chun rudí ahrú nó bhúnlú ar bhealach a éibrion stumsa anna himmel aber dá meach tú tosnú a ríis cad é dhéanamh tú difriúil dá riire tá mé fós like tá mé tógáil cinál é lár lá nó terma scoile ar terma scoile agus ní hé gur féile rá go mé I mí man fórsa chuin go mé ann ach bhhalam nó bhhail bhhalam bheith cinnte go bhfuil an seirbhí seán so beidir like cinnte like tá an éile bheann le hain seirbhí se chur mar fáil ach níl dóthain múntóirí ar fáil a gom chun freastal ar an éileh sin so go mar gnó like mar eolar sin mar gnó like tá teoran ar an upscaling gur féidir déanamh like beidir go bhhéiting like sira yoga atá like ach na mú a hógan isteach like cúpla míle sa bhreis ach
like tá margar bhfuil sé ascuige like tá tror an na bant leis. Níl is go man dhéanamh mór an difriúil chun an éan rá like just beidir má rannaíim siar I gceann demnaíon I go well cadí na céimena agus seo ceiste stocha den nóméid seo like cadí na céimena go bhhéiting tógáil le cintú go bhfuil óga yoga nó bhacasáil ann agus ag leanúint lei sin agus beidir chun sin íonmh beidir gur cheart é an nasca le óga agriocht nó le agriocht Ghaeilge tá ann hana féin beidir níl is gom nó beidir gur mar gnó is tócha ultimately munamil mi sé go bhar like ní dhéanann sé airgid so dá riire an gnó é dá riire. Well, is tócha go bhfuilach just go bhfuil an saoil scáilú má tá scáilú a testalú duine tá sé beag an on difriúil you know and tá sin mar rud a fechamuid le aon gnó tá feimú trí Ghaeilge tan rud sin faoi leanúnachas na bearnaí sciile you know agus is sin is tócha ceist beidir go caihamid kind of a chóing féim ar pobl le conas gur féidir dulin le go cúrasach lena rudí sin so nar tain tú sús go ar bil first agus nar fecinn tú gacha chuige duine denmh printe siachtaí agus breisiach agus trí Ghaeilge gach blion ar bóthar na bhád le an sin an sais cuaircuig go gá dúna spreige an seo agus go bhfuil you know blion ar blion go bhfuil daoine a band cáiliúchtaí amach ióga trí Ghaeilge agus beidir níreacha siad ar fád ag obair trí Ghaeilge amach an seo má tá an soláthar de daoine tá cáilthe le rudí dhéanamh i teach trí blion ar blion méadó sé an dócúla go mbeidh an service sin ar fáil de níos mú daoine agus is dócha tá rud simúil sa bhéad atá ráte gut tá tusa in áit bhfuil tú cilíonn rá bhfuil ró éilemh ar de thuirmhaisí right agus cilíonn sé sin go bhfuil tusa in ann a bheithe díriú beidir ar na cuidne is tarthúla den marige ach an cilíonn sé sin nar gá nó nachhfuil deisna ann an marige bhéadú agus beidir de dosáil go nó sírí nó stuff níos forletna an pobl nachhfuil sin omláin an rud atá wet but beidir gúil spás ann de daoine eile bheith a díriú ar an stuff sin you know talán stuff kind of simú ceapam sa bhéid sin Mar dúirt an lécht ar lom he goes was it let 1,000 flowers blossom agus dá riire you know más tugrat planála tanga é then yeah is rud maithé más níos gnó atá ann domsa then níana sé mór an difra chun ar rá ach yeah tá sé tábhachtach go bhfuil annach chu daoine ag chur seirbhísí ar fáil trí Ghaeilge you know agus is deach chóirthééis sin don tanga Hanna bha an aber do ghuine beidir atá ag si ag ri ag seasamh ag éisteach le seo brenneúir seo atá ag iompar beidir beagán den frustrachas a bhreat mé wet agus tú a caint faoi beidir de blianta kind of is dócha de blianta ferberthe mar agus atá rá tá níos mú in ann don Ghaeilge tá níos mú in ann dom leis an aige like cén cóir le bheith agat don cinál duine sin you know is conas gur féad ar líon níos mú daoine a spreige le bheith a cruthú trí Ghaeilge Socha sin an ceist conas is féidir níos mó daoine a spreige yeah is dócha tríd an rud atá dhéanamh agat or de haingt ar deis na thuirt a ghuioine teach le chéile so té mudan na Ghaeltachtaí tá na brath ar na hinstitiúide dachas agus tá na hinstitiúí an áitgúil na Cumann Gaeilge an áitgúil an Ghaeilge mar chéim tócha tá na cóhéics na sin agus na Gaeilge láistí Tá riar sin an áit le daoine a spreige agus beidir go dtigach siad san okay, na hiireachtaí atá dhéanamh ag tiismóthir inis chun Gaeilge scoil nó Gaeilge láiste a bhunú gur an spruc atá bhaid sin ná é a thuirteráig go dtíon chéad glún eile ar bhealach ná dúirthe. Is rud an Jack ar chunas a spreagann tú daoine
So an rud a spragam thugann spraga dom níon an é agus an rud an spraga chéine ein stosa chun gníomhíanamh. Ach mar duine tá phlé le pobl fud fad na tíre atá géirí an Ghaeilge a sníomh isteach na héal conas gur féidir an levéil ulmhín atá acu a bhéadú béidir agus conas gur féidir daoine a spreige cos móthúr an pásanta like luigh tú go bhfuil mé phlé le stoffer bhain Johnach cosúla na Ghaeilge óga bheith sé tar éis bheith bhhad níos deachara ar an corcail córa chuineála dul le 15 bliana nuas ná an stuff sin ar fad a dhéanamh. Ba feicim daoine a brise Cruthaigh géirí stuff a dhéanamh cosúla corcail córa nó siúlód na míasa and is stuff atá just an dachar le déanamh an bheith siad níos fear as a déanamh stuff níos ulmhíní níos crackáilte agus bannach siad níos mú tanamh agus níos mú tionach arháid ach táid cinnín gramathe sa paradigm seo gur bunan sláán na Ghaeilge agus corcail córa chu bun idir leabhar an áitiúil le conas go brisimid an nóisins conas go tugamid saolaíocht de daoine. Tá daoine orthe agus tá siad géirí córa bheith acu i mílan nó café agus ionintach daoine eile like so dumsa tá mé géirí go mbeadh an Ghaeilge lornach me héal is málam like an rud a spraga mé chun leanana ráig ná nó a dhéanam sesiún yoga like bhí mis mú na Ghaeilge starra agus tréis sesiún tréis rang Giminic bhrahas gur chuirmú mocha dáma bhíon sin agus am na scoileanna freisin ach nuair dhéanam sesiún yoga like feicim an tahrú like tá sé soléir sa chorp go bhfuil ahrú ann ó hús an sesiún go deir an sesiún agus tá agam mar an gcuí sin go bhfuil difer éigen á dhéanamh agam is saoil na níine sin agus tá spéisi gom sa bhealach go n-oibríonn san chorp agus na rudí gur féilinn like so an dhéanamh rud amháin agus an éifeacht a bhíonn ag an gníomh nó an rud sin cén éifeacht a bhíonn sa sin ag an gorp agus tá genuinely like tá an spéis go mbeann like agus ceiríonn sé sin lom leanúnt leis an slíomhethe nó an gnó nó an seirbhíse tá agam. So na daoine tá géirí gníomh éigen a ranú muna bhfuil spéis acu san ábhar den just chu deir leis níos caiidú bheith tóca leis an ábhar caiid sé like hu spraga like in spraga chun dhéanamh má bhraíonn tú ar bheith firste is rud eisceach túil í bheith firste like go hidir náisiúnte just gan tracht ar an Ghaeilge like an bailach go bhfuil sé leagathe amach an stair atá ann like bhí éigendáil ann bhí cosc umláin ar an tanga agus daoine tach le chéile tríd an tanga sin agus so go chruthóidh sé sin an cóhex nó an deis chun ceisna a phlé bhfuil cad táid rilí géirí bhaint agus sin an fág ar féidir le gach é chuige duine a bheith acu ag freastal ar na cúrsaí seo nó a dhéanamh forbert garamúil nó go bhfuil an irid éileamh ar na ranganna Ghaeilge ann mar tá purpose acu agus dúine beidir sa mlá clia níl sé sin rilí ann like so tá mé dusta cinná bit of this a bit of that bit of corcail córa cúpla points a club ach really camid a bheith like tá tusa cruthú an cóhex an deis an córa chun right cad is féil an déanamh agus sin an stocha an córa hosú an deis a thuirta chuoine teach le chéile agus beidir na féidireachtaí sinna a phlé. Yeah, agus is ceapam go bhfuil sé sin kind of an himúil agus tagam le lán don méid atá rátain sin ach ag an am céine tá 700 duine sa seachtain na fáil an Ghaeilge in orthu béal firste le linda ormhain. Agus léiríonn sé sin cagur féidir déanamh le piece of passion agus cuircaigh ceart. And just amantí tá obair iontoch ar siúil i méil firste, but ceapantá sean simú gúil sé tarlú sa gá phobal tradiisiúnta tá húsán agus. Well an rud atá ann le béal firste agus like tá mé ghlacha leis go glór daoine a dá san níos aber in íorthair nó an éair na carach gur sin an áit go bhfuil siad in na cónaí inis. So mlá clia like tá an glúiseach demografa chomh mór sin is beag duine inis anam sa cheantar chéine gur thógadar like
Tá sé cearclóir. Ióid tú reis am láig. Ní féidir dom dul reis sin. Ach sin an rud tá muide kind fi like a dul isteach go leir car bhailach lia inis. Bheith sé chuéis go orm tamán go bhfuil ferste. Be man an cór a farcáil níos éasca. So is turas léithú lé domsa le dul isteach go leir car bhailach lia inis. So muna bhfuil me a chur na seirbhísí sin, like beidir an rud le iarthar bhfuil ferste. Tá si de freist learn phobal atá timpeair agus iarthar le linde. Well, an ceapan gur sin rud atá na himú, like beidir a dul siar. Tá mid ró scape, níl an dlú sound. But beidir nach raibh an dlú sound, ach tá an dlú sound an iscredum. Like nuair a breníonn tú air, éon áit bhfuil Ghaeilge de feimú le 5 bliana nós, tá an dlú sin ann. Ach níl mud ag freistal ar na pobl sin. Yeah, and is sin is tóchar ceann an amóra. Tá spruch ag Ghaeilgeachas le go mé an scoilphobal, go mé sé sin mar chuid den flaáiltanga go mé mud ag freistal orthú. Ach níl éon na fosta chun é sin íanamh. Tá na múntóirí agus na príomhidí, tá siad dina sáróbar, ach tá siad go thomlán gafa leis an the inner workings is this a skull. So the meach muide ag géirí sin deist atá ann do chuoine. Cadí na seirbhísí gur féidir chur fáil don scoilphobal timpeall ar an cheantar sin. Agus sin an áit go scapíonn go méadaíonn sé. Agus a mé firste leis did an bóthar beag go bháin tá cúpla Gaeilge scoil. Tá tá annach chuid daoine, so sin an áit go tá dlú a sound. Yeah, I know, agus ein tíam agus níl mid a chur leis an dlú sin. Agus cuinnig súil ar an spás ára sin támad lena cóirlaí a brenn roinnt bhathair ar stuff anna himú sa spás sin agus talán déantachas a bretan beag an sin freisin, but tá an rud beidir bhí an pobl anna scape tro blian ó hin agus an tain bailach le dlú sa bhaint amach ná go raibhar daoine teachchadaí an cathair agus bailú le chéile, whereas anis tá an dlús i pócaí mór himpeall an chunta agus Dorir a caffar an córa ahrú an ish agus caffar nuair a hosnig na Ghaeilge as mar hampla an ceist bhí ann nach conas go déiteach le club CLG a bheith ann a maileach lia ach an ish is conas gur féidir le club CLG a bheith ann a lecan. You know? And tá na féidearthachtaí seo ann cos tá an dlú sin a fás rud atá héntaach. Tá mé consciúsach ó héh cúrsaí ama, so rithimid trí kinda cúpla ceistile tá sima go mán. Imposter syndrome nó féin áras. Mín sin mar dúchlan riamh. Yeah, tá mid a gánaí, tá sin rud ná dúirtha sin. But ceapan gur seo rud an simúil, le ceapan anna chuid daoine, le ceanna na mór fána nach tosníon daoine le rudaí, is ceapan siad ní éitin sin dhéanamh. Ach go minic na daoine atá dhéanamh an stuff. Tá sé rá, jeez. Ní clúgum chuna seo dhéanamh, but sure look, we'll plough on. Yes, agus so go banna sé le muíon. Muna bhfuil a muíon agat tá tú chun na smaointí sin nach réúnt. Má tá tú muíon a chat as a tain dus fecinn tú iad mar smaointe, agus ní lenach smaointe. Bíon smaointe agan ar fad, ní chiallaíonn sé sin go siad fear. Ní gáit gníomhú ar gach smaoine a bhíon agat. Agus sin seán solar, ar credan dúna tain nó ní credan dúna tain. Agus bhealach ceapan tagan cuide sin le aibíocht, so ceann rudaí I mochás ar éos nuair bhí mé níos óige sna luath fichirí gníomhigh mé ar gach smaoineh. An Jesus dála mé an bailach crua gur smaointí ú fása go bhí a cuid acu. Ach bhí sin go hénta go ggur mar farbar, agus inis ammantí dú si am like Jesus humdinger, but dermlam féin right, sí leis a gur gá lá, and it's minic Fún am go an gála crígna been like, thanks be to God, nach go metar éis gníomh or sin. Well, it's smíine me gáin, or bhí muide ag gála chunar na Ghaeilge, bheith anna chud smíinte, agus bhí ná passion go, yeah, gentleman é, agus beidir roinnt in na smíinte, tháinig na Ghaeilge an chéad na chéad Ghaeilge, so tríd an passion agus an common gníomh or seo, agus is fiú gníomhú ar golóir acu agus is fiú fáilim weithú. So golóir bhí golóir tugraí iireachtaí agsúla agus hepórthú is tócha agus is caiitú fáilim mhaith agus bheith tuis beáín cheesy le rá caiitú na botúna dhéanamh agus caiitú fáilim weithú. So fail fast and fail often. And I think sin an himú a cóhéex na Ghaeilge, agus ammantí cloisteann tú daoine bhfuil trí le sin a 2007
níor éirigh leis, so cad is fiú é dhéanamh arís. Céim fág gur hepper. An sin an rud a bheith go gomsa is go minic bíam sé brenuar stuff tá táirú trí Ghaeilge agus beidir ní éiríonn go raibh leis. Ach nócha ní fan géit an am, just ní raibh an chorbhaim. Yeah, chorbhaim, yeah, tá sé an tábhachtach agus banistú agus ach, yeah, like tuair faoin na rudí seo agus ag dear an lei, like ní dálam like níl daoine ag smíanamh ort nó orm an méid sin, like is cum ló. Like tá mis sé lárnach mó universe mó héal ach tá muide sin like is cum le daoine ná éire like beidir feice si tepan ar fáil like second ó go hep sé sin ach tá siad chun bug a ráid leis an saoil so ní dear an down é fáil amhaid agus yeah like I know tá sé go leor sa discourse féin forbathe chun fáil amóna tepan atá agus tá sé an siimplí caiú aige hortar. It just came fog or hepper. Maar tot tussen klacht één skill, be ik sé ik kick al leerroad, like so pelgweilach ma heim sig een balle pelle, tá me kick al an teveste de chus agus tá me ag ahrú mion rudi chun an leerroad láfsá le titum san áit ceart. So níor arglum an cé de ach trééis tamlíon like tan leerroad chun dul nachmór san áit me géirí chur. Agus fel míon tú. As is clachta. Yeah, muscle memory. Yeah, agus fáin tú níos muíach da Ireland slatin chéad eile beidir cuid in a botú na hachant. So just dinné. Aber cad é an aisling is fianna atá gut. An aisling is fianna? Yeah, den de Óga Yoga. No, Bader will stuff eile. Maybe you have a couple more plays left in the playbook. Mar luam mé hanna like is malum cowra le daoine, is malum an mar dúirt mé an differ sin eá ó hús an sesiún go dear an sesiún agus ní bhíonn sé anna gatainna ní bhíonn sé anna gcónaí ach go minic fecinn tú an tarthú sin agus Cahanmud cuid wahagan an saoil. So an saoil seo, like, tá mí a gcónaí fí bhrú chun rudí amhaint amach, scrúdathe, post, tá, like, an irid sin brú oring chun rudí amhaint amach. Agus Cahanmud fálam conas seasamh siarhhaid sin agus bheith ceangalta linn hain, to be embodied. So an focal mindfulness is asrúcháin é sin ar an focal sati. Agus an duine a chuman terma sin John Kabat-Zinn dúirt sé hain gur druch asrúcháin a bhí ann. Tá meach seo dhéanamh aríste he'd call it bodyfulness. As Ghaeilge aireachas sé sin go bhfuil de ara ar rud amháin, like tá cuacht ann nuair tá de ara ar rud amháin, like tá de luas, like it's like a laser beam, right? Sin rud amháin. Ach dumsa tá mé géirí ceall le daoine nó an cóheic a chrú inar féidirló seas a siar ón gná umpar léithúil ag rithart fí bhrú agus beidir cur leis an seirbhí so go minic fecim na scoláirí nó na daoine bhíonn sig mar ranganna fecim iad beidir ordaigh léige 9 seachtaine nó 3 nóid 9 seachtaine ar fá 8 seachtain. Beidir go bhfuilm dul níos daine ó cur leis an seirbhí sin agus tá bhrálam ní is go malam an focal retreat, but tá frás ann as bearla like next generation luxury, right? So sin luxury sanádor. So cheannig mé foríis, right? Ní rud mé seo leis an saoil, tá mé rá is beidir. Cheannig mé níháin foríis ach talamh fágu le fás arás haar 30 bliain. So is foríis bháisí é. So tána indicators ar fád ann le haid rainforest. Agus breválum spás a chruthú chun grúpi a thógáil Ciarán. So beidir go mbeadh sé fiú le haid fór na sport nó just an aireachas, an yoga, martial arts, judo, jiu-jitsu go mbeadh spás ann le haid 5-3 duine le cinál tacht ann agus bheith sáta san nádúr agus clachtaí dhéanamh atá full-on agus gúil mid cinál ag tacht as an gná
umpar léithúil atá nibhúil nó poisonous ar bhealach dún agus don meabharláint agus don chorp physical. So is tóga gur bhfuilm beidir an spás sinna a chruthú. Ní is go an aireoilm is tóga má féach ar a bheith mar Fhearghusa an sin, tá the coinint ar capital agus beidir in eistóirí agus is ní féidir dus go, all right, lena mé raig ó herma go terma, tá mé ban tanmhas ar an sé dom go physical. So is rud is céim mór é sin stocha ach tá mé ag ghlacha na céimena písa ar písa. Agus dá méid slatríochta agam agus dá mé an ann rud amháin dhéanamh chun cabhrú leat. Nú dá méid aon duine ann rud amháin dhéanamh chun cabhrú leat an fís sin a bhaint amach conas go déad fhí. Cad é an tain rud amháin le písa dríocht badam. Tá mé tuairt fí feasibility study agus tá mé géirí go méid sin genta chomh maith agus is féidir. Ach ag ghlacha leis go bhfuil sé sin ar fád dearfach den is tócha má támuid chun an spás a chruthú agus spás a bheith ann ag ann trucha dahad 50 bliain. Then támuid a coinint ar capital mór so ní mé rá inéistóirí ach beidir tror agus cúna, but is tócha nar hagann san tam sin cai mé bheith an na ceis na cheart a chur chun na freagraí ceart á. Agus is tócha sin beidir rud amháin má tá tú ag tuairt faoi aon cinál tugra a bheith muoín a chas tain gur féidir fáilm ag an céad chéim eile agus na ceis na chur agus na freagraí sin á agus bheith an gníomhhair na freagraí sin. So ní gá so dumsa tá mé smína go, all right, seo tugra mór ach má thóga mé céim ar chéim beidir go mana mé amach ag an cúpla bliain ach beidir níos tapúla, beidir níos fuide, beidir nach dár lá sé ach tá mé beidir go an pastar syndrom an seo ach a rís cai mé héana sppraige chun na ceis na cheart a chur. Well, an ar an ábhar sin ceann an rudí atá simú agus leúna dé spás seo bhásan ach feictar dom go bhfuil daoine anis beidir an céad glún atá tar éis teach tríd an cóir scoileadachas atá tar éis airí go hana bhalo ar bhain trachtála bunú gnólachtaí a díal gnólachtaí tá roiintach go inis a fille agus a tosnú chuir na ceiste ní héag bhfuil mé géirí cúpla céad míle nó cúpla milliún a thuairt i bharm Joontas de tugraí Ghaeilge although tá roint daoine atá denmh stuff mar sin agus mollam go háiríd ach tá simach go inéistú i rudaí atá chun an tanga ládra. Agus ceapan gur spás forbartha na himú a bheits an sin amachchan seo agus ní hiad mar dúirt duine le mór amháin bhí sé tar éis cólachtaí éal ar 50 milliún iarssclár chláistón dúirt sé. Tá lán inéistíochtaí déanta gom ag géirí go méid óí an méid airgid atá gom ach testíonhaim teacht ar inéistíochtaí a ládróí leabhart na Ghaeilge agus a ládróí an tanga and just caithí an dóchas a bheith gom go feic mé an airgid ar eis lá aigen. So ní hé is cinlín impact, it's a form of impact investment leúna dé a feic a fás ní hé go bhfuil siad a teacht thugad a rá hir tá mé géirí 3 hour an airgid seo eis gan 3 bliain ach tá siad a géirí dóchúlacht go bheic siad an airgid ar eis ba sin mar spás an na himú. Gá chéistéarnach. Well, just an sean ocail a wise man plants trees for which he'll never sit under its shade. Okay, agus caithim would ó héh forward tanga agus few i glór cultúr agsúla dinan siad bhíoch tugraí acu a bharach thar na glúnta agus cruithíonn siad masterpiece ach tugann sé céad nó gá céad bliain ach níl muid really san iarthar anis níl really na tugraí físiúla sin a chruthúgan ach brálum sa fiú mé héin múna éiríonn leis an retreat seo go méach sé mar spás agam héin agus má fáistí agus go curmid leis an nád ar ann agus beidir páistí mó fáistí go síoch siad faoi scá crán dar nó crán áling
éigen agus gombeach sé sin ann. So cámud, like, ní féidir bheith cinnta fí aon iarachtaí ina sú, tá muid a gcónaí dul sa chance agus an duine sin tá cain faoi, tá muid like, cinnta cámud dul sa chance agus bheith muíach gnáiríonn. But ní cíine sin a bheith naíomh ach an ham céine. No, an himmel. So caint inestíocht, right? Tá meach €1,000,000 le hinestú go amárach I rud amháin lá droch todhchaí na Ghaeilge. Cá corach tú €1,000,000 sin? Onad mór gur féidir, agus níl sin rud so sé seo dúlánach níos le blach lé, like, so bhíoch 5 bliain ó hin stogan or thosaigh mis glas an trí óide. Bhí de luas ann I lárna carach. Tá gachtain na scapa amach níos, well, mo isgrúpa. Ach cai áit beidir taobh na Ghaeilge, beidir taobh leis an M-chuige. Atá an an freastal like, onad cultúrtha. Agus é a bheith ceangalta beidir le na Ghaeilge. Agus go mbeadh spás ann le haid. Like, tá an éileamh ranganna snáb. An Jackar snáb all de fáistí. Má tá go maithigh snáb tá gnóin sin láthracht dit nó leid income réalte má tá tú san ollscoil ranganna snáb a rachtal gach seachtain tá tiismathirí like, tá caiidú fannach cúpla mí. So go mbeadh linn snábe, gym, na cabhaimsí fád ann, Airclan, few like wellness rooms, recovery rooms, na rudí sin fad agus go mbeadh sé mar onad pobl leabhartha na Ghaeilge ach do mbeadh sé an áit stratéiseach den bheadh sé éasca le taistil chuige do so sin an rud is dócha lár onad paibli ach ríist chun é sin a rachtal tá tú caint like beidir lá milliún a 9 bliana chuná a dul. Well, is dócha déad fí saoil trachtála ag ceapa freisin, like, you know, ní talán an rudí seo. Agus sin an dúthláin like, an féile daoine á chun gnó mar chun é sin a rachtal mar gnó agus an choirmíochta á idir nó mar fiúntar ó síl is dócha. Agus aber an ceist déarnach an sin, right? So sin dá meach 5 milliún agat, right? Má tá duine lua ina 50 nó 30 nó péro duine aon ar a sí muhin sin agus a rá bhreanum sa rud a crothú trí Ghaeilge just ní lis a gom céird. Cad é an rud amháin gur bra lete an nuachta an oscailt amárach nó bheith ar TikTok nó péród agus go feici tú bhfuil duine tar éis rud a crothú trí Ghaeilge. Cén sais rud gur bhfuil lete eá? Ní dálam go nachraíonn sé an ceis an freagart a thug méid an ceis déarnach. So deirech tú, but aber gohfuil gur féidir daoine a thugad le chéile le de luas, like, so I mean má tá app nua nó má tá réigen digitach, like, you know, cadtá chun an dial a bhuga ó héh úsáid na Ghaeilge. Cadtá darir agus beidir gur ollscoil lán Ghaeilge am leach lé atá. Ach go méid an ollscoil sin ceangalta leis an ionad sin agus ceangalta le na Ghaeilge mar hampla. nó cumann sport agus go méach cisfeil agus na deisna sin ann agus tógann sé sin like tóg sé talamh stocha mar dúirt mar inestíoch, but níl an fí sin like níl mid úl bhíonach go leor. Níl loch leabhar na Ghaeilge am leach líon échaí. nó sa stát úl bhíonach go leor chun tuairt bhí tugra mar sin. Okay, go raibh agad tasach de chuid ama Ciarán an simú lena spéisiú lena spreagal.